Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára dóro Rohingya mozlum maa boinain, baf báiyain, onora bála asó né? E video gán soón sai, yar age onoráre hoilam, aziya só onorá zodi nizor zérfaware endilla Malaysia zaibolla hoi budot tulí diyó de, aziya tuáñr zérfar hálottán tuñí sóge soó sai. Onor zérfawar hálot one ekká gorí soón, sók fagaiyóre soón sai. Aziya Malaysiar mazé na uggúa bái sára, na honíkkare sára endilla ene betailla tulí diyó de. Abosta gín tuñí soó sai. Ó adoror Rohingya mozlum báiyain, yar age hoilam, endilla maa boinaindóre hoçé tulí dór onora. Nizor holizar tukura zérfare hoçé tulí diyó de. Aziya báfi saiyó né onora. Aziya dalale hondilla gorí torture gorér, hondilla gorí nijjaton gorér soó sai. Onoráttu zora borabor óileó fet no fure, fet no furer. Kiyólla esób Malaysiar ringgit tiañ háballai, hamani ziyór hamani háballai tulí dór de. Hé? Kiyólla tulí dór de ó bazi ókkol? Please, video onora share goríba, zendilla niki añárar mozlum maa boinain dec sári bidec aiyóre, ettú zodi abar ek lora, dui lora, tin lora dile hoñsu foijjonto mori zagói hoór. Aziya Rohingya maa boinain inor hálot tin soó sai. Ibá to honíkka, ibá uggúa de añár boinor nan, onorár boinor nan. Aziya añáttu endilla zolodde óile nizor maa baf, e maiyafuain boinain inor maa baf hondilla añí buzí no farir. Hondilla hoi tulí diyó de budor mazé, Malaysiar mazé zaibolla hondilla hoi tulí diyó de. Aziya tuáñr zérfar hándani gín tuñí nize fúno sai, tuáñr sóge tuñí soó sai, tuáñr dimake tuñí báfi soó sai. Aziya hondilla nijjaton gorér. Iín to cúdu ere tus tas bari maredde dehódde. Video goijjé bóli, video saijjé bóli dehódde. Bútore no dahá de, no goré de, aró ki ki asé Allahu alam. E hotállai añár adoror boinain, maa ól, hala ól, zi ól, please, nizor maa baf sáriyoré honímikká zaibollai, please, please, onora kucíc no goríba. Agor maa baf sáriyoré zodi zaito soó, tóile e video yián ekká kiyal gorí soó. Acá gorí añár boinain, báiyain, onora buzí faijjó. Ar hás gorí zedún niki añár video ware saiyó cúru óite loi ahéri foijjonto, onora bekkúnore añár dilor torfóttun dua, ar onora borore bekkúnore añár torfóttun salam, cóñçore dilottún dua. Hás gorí añár ekkán request, Muhammad Mujib Facebook page zibá asé, íbare follow gorí rakíba, ar video ware bec bec share goríba. Ar añí hoiyí de hotá iín ki bála hoiyí ki bura hoiyí, onora meherbani gorí comment box or mazé zanai diyaiba. Acá gorí añár báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.